Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku podpowiem Wam, jak przygotować się do pokonania jakiegoś większego dystansu na rowerze jednego dnia. Ja na swoim koncie mam taką trasę około 260 km, Łódź, Częstochowa, Łódź. I pomyślałem, że przygotuję Wam po prostu taką garść informacji, z czego korzystać podczas jazdy, ale także z których będzie można skorzystać przed, to po prostu tak jak się przygotować. I podstawową sprawą, bez której w ogóle nie należy ruszać, jest przygotowanie się fizyczne. To znaczy, jeżeli ktoś do tej pory przejeżdżał na przykład 20 km dziennie, 30 maksymalnie, raczej są marne szanse, żeby nagle udało mu się te 200 czy 300 km jednego dnia po prostu przejechać. Mięśnie nie dadzą rady. Więc najlepiej przygotować się w ten sposób, że po prostu więcej jeździć, częściej jeździć, zwiększać sobie stopniowo, dokładać sobie dystansu i jeździć te 10, potem 20 km więcej, 30 km i tak dalej, zwiększać po prostu stopniowo te dystanse, tak żeby być przygotowanym i w pewnym momencie dojdziecie do takiego wniosku, dobrze, mam już tyle kilometrów w nogach i mam już takie po prostu dystanse za sobą, że teraz mogę rzucić się na więcej. I ja też od razu tutaj uprzedzę i zaznaczę, mówiąc dłuższy dystans, tak naprawdę ja nie wartościuję tego, czy to będzie 50 km, czy to będzie 250 km, czy to będzie 1000 km. Tak naprawdę trzeba po prostu mierzyć siły na zamiary i nie chodzi też w tym takim pokonywaniu takich większych odległości, nie polega to na tym, że by się później, nie wiem, przechwalać przed znajomymi, opowiadać, jacy to my jesteśmy wspaniali. Nie, to bardziej zrobić to po prostu dla siebie, dla własnej przyjemności. Czyli tak jak mówiłem, warto sobie na początku ustalić ten dystans, który będziemy chcieli pokonać. To znaczy sama jazda na zasadzie, wejdę i zobaczę, ile mi się uda przejechać, nie do końca się sprawdza, ponieważ nie mamy wtedy takiej motywacji, nie ma po prostu planu, także najlepiej wyznaczyć sobie trasę, raczej taką, gdzie nie będzie aż tak dużego ruchu samochodowego, dla własnej wygody, dla własnego bezpieczeństwa. Dobrze też mieć licznik czy aplikację, którą wcześniej sprawdzimy, jaka jest nasza średnia po prostu prędkość jazdy, ponieważ znając tą średnią prędkość, będziemy też w stanie mniej więcej obliczyć, w jakim czasie pokonamy zadany dystans. Oczywiście trzeba brać pod uwagę to, że może wiać, że może nam spaść kondycja, że mogą być górki, podjazdy, ale jeżeli wiemy, że droga jest w miarę płaska, że pogoda będzie sprzyjająca, jest to jakiś punkt odniesienia, że po prostu znając własną średnią, żeby przeliczyć i do tego trzeba oczywiście również dodać przerwy i ja tutaj powiem tak, są różne szkoły, ja jestem za tym, żeby robić sobie przerwy regularnie, to znaczy ustalamy, robię sobie przerwy co 10 km, albo co 15, albo co 20, albo co 30 i po prostu tego się warto wtedy trzymać, bo jechać na zabój, pierwszy odcinek po prostu przejechać te 100 km na przykład, a później już zdychać i się męczyć, dla mnie nie jest to najlepszym pomysłem. Lepiej sobie wyznaczyć taki regularny cykl i po prostu stawać sobie nawet na 5 czy 10 minut, troszeczkę mięśnie odpoczną, schłodzą się, ale z drugiej strony odpoczną, po 10 minutach wsiadamy na rower i jedziemy dalej. To też po prostu pomaga wprowadzenie takiego rytmu, pomaga ten większy dystans przejechać, przynajmniej tak jest według mnie. Kolejna sprawa, przygotowanie sprzętu. Nie ma nic gorszego niż na długiej trasie, gdzieś w połowie drogi, żeby nam coś nawaliło. Także koniecznie wyczyścić napęd, tutaj znajdziecie odcinek, opowiadałem o tym, wyczyścić i nasmarować, napompować sobie opony, o tym również opowiadałem. Tutaj znajdziecie link do tego odcinka. I warto również po prostu przejrzeć, czy koła nie są zusemkowane, czy szprychy nie są luźne, ustawić sobie siodełko. W ogóle tego wszelkiego rodzaju regulacje, które warto wykonywać na co dzień, ale tutaj warto to zrobić po prostu ze zdwojoną uwagą, ponieważ każda awaria gdzieś na trasie może skończyć się nie do końca fajnie. I tutaj właśnie a propos awarii, dobrze ze sobą zabrać chociażby najprostsze narzędzia, czyli jakiś multitool, pompkę, dętkę, zestaw łatek, skuwacz do łańcucha, żeby po prostu te najczęstsze awarie na trasie usunąć i dobrze również mieć plan awaryjny, to znaczy albo jechać gdzieś, gdzie będą stacje PKP, gdzie mogą być przystanki PKS-u, ewentualnie mieć kogoś, do kogo będziemy w stanie po prostu zadzwonić, żeby po nas przyjechał, bo wystarczy chociażby opaść gdzieś z sił,
Warto się przygotować ze sprzętem, ale nie warto również przesadzać w drugą stronę, ponieważ im dalej jedziemy, tym im mniej zabierzemy, tym po prostu będzie lepiej, mniej będzie nas to obciążało. I no, słyszałem ostatnio na blogu, jeden z czytelników dzielił się taką historią, że jechał sobie też jakąś dalszą trasę, jechał z plecakiem i do plecaka oprócz właśnie tam narzędzi, troszeczkę wody, coś do jedzenia sobie wrzucił, zabrał na przykład ciężki, ponad 2-kilogramowy łańcuch, który no, myślał po prostu, że mu się gdzieś przyda. Więc nie jest to dobry pomysł, po prostu obładowywanie się, zwłaszcza jeżeli coś wrzucamy na plecy, do plecaka, to tam po prostu każde 500 gramów dodatkowe to będzie po prostu miazga dla kręgosłupa, ale także dla tyłka, ponieważ to wszystko będzie nam gdzieś ciążyć. Także tutaj trzeba zabrać wszystko to, co będzie potrzebne i ani jednej rzeczy więcej. Tu na to zwracam szczególną uwagę. Można również zastanowić się, czy nie przerzucić tych rzeczy, na przykład pozbyć się plecaka i nie przerzucić tego na sakwy. Oczywiście to będzie dodatkowe obciążenie, ponieważ no, bagażnik będzie ważył, sakwa będzie ważyć, ale z drugiej strony odciążymy sobie właśnie plecy, które są naprawdę niedoceniane, ale są bardzo kluczowe podczas jazdy na rowerze. I co podczas trasy? Pierwsza sprawa, nie przesadzamy z tempem na początku. To znaczy, no po prostu zrobić sobie lepiej na początku drobną rozgrzewkę, ruszyć sobie spokojnym tempem i dopiero powoli wkręcać się na wyższe troszeczkę obroty. Nie ruszać od razu na początku na hura. Druga sprawa, przynajmniej taka jest moja strategia jazdy. Ja staram się dobierać przełożenia w ten sposób, żeby jechać na luzie. To znaczy, nie żeby musiał wkładać w pedałowanie jakiś olbrzymi wysiłek. Wolę sobie pedałować delikatnie, z troszeczkę większą kadencją. O kadencji też zapowiadam już od dawna, no w końcu będę musiał nagrać odcinek. W każdym razie pojechać sobie na luzie i dopiero później zwiększać ewentualnie tempo i obciążenie. Jadąc na rowerze, to jest oczywiste, spalamy kalorie, odwadniamy się. Także co należy jeść i pić podczas jazdy na rowerze? Należy według mnie jeść i pić mało, ale za to często. Nie jest dobrym pomysłem picie na przykład tylko na postojach. Znam takie osoby, które potrafią jechać godzinę czy dwie i dopiero później na postoju kręcają butelkę i pół litra czy litr napoju sobie wypijają na postoju. Nie jest to dobry pomysł, ponieważ wcześniej podczas jazdy po prostu się odwadniamy i w pewnym momencie, jeżeli przegapimy ten moment, organizm, jeżeli się odwodni, no możemy po prostu opaść sił i nie być w stanie dalej jechać. I jest takie stare powiedzenie, które wydaje mi się, że się sprawdza. Jeżeli poczujemy na rowerze, czy w ogóle podczas wysiłku, że chce nam się pić, to znaczy, że już jest za późno. Także nie należy do tego dopuszczać. Najlepiej mieć butelkę czy bidon po prostu w koszyczku i popijać sobie małymi łykami co kilka minut po troszeczku. Podobnie jest z jedzeniem, chociaż może nie aż tak bardzo rygorystycznie, ale podobnie jest z jedzeniem. Lepiej mieć z tyłu w kieszonce batonika na przykład zbożowego, czy kawałek czekolady, jeżeli nie jest super gorąco, żeby się nie rozpuściła, i sobie po kawałeczku podjadać, a nie obżerać się po prostu na postoju. Dla mnie też, przynajmniej z własnego doświadczenia, niedopuszczalne jest na przykład robienie czegoś takiego, że na takiej dalekiej trasie stajemy sobie w połowie drogi na syty obiad. Schabowy, ziemniaki, kapusta, jeszcze najlepiej piwo do tego i później jeszcze deserek. Ponieważ w ten sposób niepotrzebnie będziemy obciążać żołądek. Oczywiście ja nie mam nic przeciwko temu, żeby stanąć sobie po drodze, jak najbardziej, zjeść sobie zupę, zjeść sobie coś małego, zjeść sobie jakieś frytki na przykład, nie wiem, kabanosa przegryźć, jak najbardziej. Ale wszystko w takich ilościach, żeby po prostu tego żołądka nie obciążyć, ponieważ później będziemy mieli problem z jazdą. I też co polecam do jedzenia? Czekolada, batony, banany, wszelkiego rodzaju owoce. Kiedyś ktoś też na blogu powiedział, że ja polecałem kabanosy, ktoś się z tym nie zgadzał, bo to jest tłuszcz, tam nie ma węglowodanów i tak dalej. Więc po drodze oprócz samych cukrów, no trzeba też zjeść coś trochę bardziej treściwego. I tutaj, żeby nie obciążać żołądka, a także siebie, jeżeli ktoś wiezie ze sobą część jedzenia przynajmniej, to warto według mnie zjeść właśnie kabanosy, ponieważ są lekkie, dość lekkostrawne. I też no, po prostu całego dnia na samej czekoladzie jechać po prostu nie będziemy, ale też z drugiej strony nie ma się co obciążać. Sklepy zazwyczaj są po drodze, nawet w niedzielę jeszcze otwarte.
i można sobie po prostu w razie czego te zapasy uzupełnić. Jeżeli chodzi o picie, to tutaj nie polecałbym picia przez cały czas czystej wody. Czysta woda, to może się wydawać dla niektórych dziwne, ale czysta woda odwadnia, więc picie samej czystej wody nie jest do końca wskazane. Warto sobie czasem to przepleść sokiem jakimś owocowym, dodać jakąś tabletkę musującą z izotonikiem, jakiegoś izotonika. W każdym razie, a nawet jeżeli nie chcemy żadnej chemii trującej, można sobie po prostu pół łyżeczki czy łyżeczkę soli dodać do wody, dodać trochę soku z cytryny, takiego naturalnego izotonika sobie zrobić. Nie popijać tylko i wyłącznie czystej wody. Warto również zadbać o własne bezpieczeństwo, to znaczy kask, włączone lampki, nawet w dzień. Też niektórzy mówią, po co lampki w dzień, przecież rowerzystę dobrze widać. Nie jest tak do końca, wystarczy wjechać gdzieś w cień na przykład, czy na przykład za zakrętu wyjedzie samochód. Może nas po prostu ktoś tak szybko nie zobaczyć. I na koniec powiem Wam jeszcze jedną sprawę. Nie należy zgrywać twardziela. To znaczy, jeżeli sobie nawet ustaliliśmy 200 km, ale na 140-150 robi nam się już niedobrze, słabo, ciężko, nie możemy jechać, oczywiście wtedy trzeba zrobić sobie przerwę, nawet dłuższą. Jeżeli po takiej przerwie nadal nie idzie, już człowiek po prostu chwieje się na tym rowerze, gdzieś głowa prawie że do nóg spada, najlepiej po prostu odpuścić. Nie jechać na siłę, to jest nie tylko niezdrowe, ale także niebezpieczne. Po prostu jazda na tak zwany zarzyn jak najbardziej jest dopuszczalna, tylko jeżeli mamy po prostu jeszcze chociaż resztki siły. Jeżeli nie mamy siły, już batony nie pomagają, czekolada nie pomaga, woda nie pomaga, nic nie pomaga, najlepiej po prostu odpuścić i wezwać pomoc. Mam nadzieję, że te porady, które tutaj przedstawiłem, przydadzą się właśnie Wam w pokonywaniu większych dystansów, przełamywaniu własnych słabości, pobiciu Waszych własnych rekordów. Jeżeli macie własne doświadczenia, własne jakieś przemyślenia, śmiało piszcie w komentarzach. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zachęcam do subskrybowania kanału, dodawania łapek, a tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, hej!